skąd ją tu pociąsło? No właśnie, może ci cygarety przywiezła? Ja. Może idealną żona. No cześć Jurek! Cześć. Kurde, dawno Coś cię tu- chłopie nie Coś widziałam. ty tu robisz, Ej, Jola? czy ty wiesz? Weź ty zapomniał cygarety. No wiem, bo już się chciał zakurzyć. Ja żebyś nie był nerwowy. Wiesz, Jurek, jaką mam baba. widziałeś jako ja. Idealna żona. Dobrze, że nie kurzysz, kto by ci cygarety kurde woził. Ja nie, No. nie, Cicho, bo bierę, cicho, bo Nie bierę. dość, że nie kurzysz, jeszcze baby nie masz, nie? No i dobrze, co by teraz A z nią robił? przestań. Teraz sobie... Ty, ale muszę ci powiedzieć, że okropnie fajnie Jurek wyglądasz. Dawno cię nie No widziałam. może to przytył. Przy tym żeś widać. Za dobrze jem. No to dobrze, fajnie. Słuchaj, a tak przede wszystkim ją takie, kurde, taką wodę. Kto to kogo sam namawiał na te ryby? Ty jego! Nie umiecie jakiego innego placu znaleźć. Same takie pitliki wozi, Jurek. No. Takie. Bo takie są karasie, no, większych nie znajdę. Nie dość, że goś ty z nim ma w domu, to ja potem ty musisz szkrobać. Rozumiesz, już mnie nie powiem. Wiesz, co co mnie- mi powiedziała? No, co mnie- Jak ja jej przywiózł ostatnio 60. ja. No. Że lepiej jakbyś sobie Powoli. siedział w barze, tak jak wszyscy siedzą, niż na tej rybie piańskiej. Wszystkie jakby ich nie woził, to ja by też w tym barze siedziała. No, No i rozumiesz? dobrze. No. I tak Następnym razem tak zrób, jak ci A kazała. co za jakieś frelki się tam opalają? Kuźwa, wy wiecie, kaj wy możecie jeździć na te ryby, ja? A, nas tam wszelki nie Ale tam interesują trzeba obejrzeć, specjalnie. Jakie to są te... Dobra, i tam pogodę się z nimi, a my sobie będziemy Ja? swoje Ja rybki ich nie bardzo łowić. znamy, wiesz. Nie znacie? No to tym gorzej, jak je nie znacie. No, No ani nie wiem, bo co to mnie do widza za trobą, że się coś tam ruszyło, ale widzisz, to takie, Bierę. takie. Widziałeś, jak baba szczęście przynosi. Kurwa, jest. Ale zaś taki pitliczek mały. Mały, to ma 200 gramów piernie. Ja? gdzie samota? No jak nic, jak patelni, jak diobli. No to patelniaki do mojemu prezesowi. Uj, nie umia patrzeć na to. Sylna, Jest. Ty masz... Ja idę do tych działków, no. piernie wody mało trzeba stować, żeby zaciepnąć. No szkoda, że troszkę No, ten szlam tu przyszł w ta strona, wiesz? ja to nie w ta strona, to takie te. No, dziękuję przez 13-letnie kurza, chłopie. Zapomniałeś? A no racja. Ale my się pogadały, kurde, dobrze, że my się spotkały. No, tak w sumie. Ale chytają ryby. Chytają te ryby. A on nam takie przywiezie zaś 6 kilo, 10 kilo tych pitolków maluśkich, ale fajnie. Tak pogodały my się ginek, jada za chwilę waży, ja muszę jechać do domu ważyć łowiot, może się jeszcze kaj na klachę wleza. Jak Trochę panowie się tu- myślicie? Możemy się tu wykąpać. No. Jak wykąpa, to ja nie jada do tutaj. Ale tak ciepło, no przecież musimy się trochę ochłodzić, nie? Masz co obleczone. Ja nie mam. No to byście musieli tam dalej, bo tutaj łażą. Tam dali, o tam jest Może fajna nie woda. wstydzimy, możemy bez. Chcecie się kopać? No to stoi już, ale czekajcie moment. Jurek, widzisz, Czekajcie, no, bo się my- teraz zeblekką. Ja. Wiesz jako? O, nie powiem, Jureczku. Co ty tam sprawdzasz? Pomału. O, Ja to chyba niekoniecznie. pierdzielę. Wiecie, to możecie się kopać. Czym? To teraz się nażarły i to przez godzinę te gryź nie wydą. Ale kto się nażar? No bo tu piranie wypuścił kiedyś z akwariuma, wiesz? A, tak będziecie Ja za obiadek robić wyglądać, nie będę. tak będziecie wyglądać, nie. mogę do domu śmiało jechać, ważyć łowiec spokojnie, Gynuśku, patrz. To cześć, Ola, my rezygnujemy, wolimy się smażyć. Cześć, Ola, cześć. Gierek, a skąd się ta kość tam wzięła na tym drucie? I to tam cały czas strzymia, wiesz? No, No widziałeś jak zadziałało, nie? ja. Jak kto chce przeszkadzać, to mu to pokazuje, a i zaraz wszyscy się zbierają.